La primavera 2017 survegn la Fundaziun grischuna per la fotografia otg cartas da film da 31 millimeters. In pèr meins pli tard eisi clar. Ils films en las scatlas ein ils pli vegls films da 31 millimeters dalla Surselva. Oz ein tut las rollas digitalisadas. A per l'emprema ga insomma ves'ins ils maletgs filmai avon prest tschien onns. Quei film è grondius, quei verament fetg custeivel. Jeu sai buc metter avon in che haveva viu brin. Ma che fa da quest film, questo sai buc metter avon. Questo sai buc metter avon. Questo veggia chi la Valentin in grotta chi van pulenta che teniam quei din priet chi. Da quei maletgs sai jeu schon aunc seregurdar. E saveis ti che ha lu priu siu quei? Propi l'entschatta chi che ha fatg il film. Szenas unicas, filmadas a Novegn en Lumnezia en la Val Dadens da Silgin. Ils pli vegls films cinematografics dalla Surselva. Ell'Engiadina denton, leu datti da lezzas urs plirs films da 31 millimeters. Ei setracta denton adina da films cun temas turistics. Auter ils films da Gion Peter Casanova. Sco unic da gliez temps ha el filmau il mintgadi. A quei eis el, il filmader, Gion Peter Casanova oriunds da Vrin. 1890, cun 26 onns, banduna el Vrin ed emigrescha ell'America. Ad oder Gion Peter Casanova deventa il John Peter Casanova. El si casa a New York e leu stoi esser ch'el vegn en contact cun persunas dil film. Il 1920, cun varga tschunconta onns, turna el numnadamain en sia patria equipaus cun ina camera da filmar. Il material ch'el filmescha en sia patria termetta el al giurnal d'actualitad da Fox News New York. On this screen, Fox Movietone News brings the world to you. Schebein Fox News sa zacu inaga mussau maletgs dalla Lumnezia, sains buc. En scadin cass buc las otg rollas ch'ein ussa vegnidas alla glisch. Quels maletgs ein mai vegni mussai els kinos americans. Ei setracta da restonzas nunduvreivlas, material munglus per Fox News. Per nus perencunter ein ils maletgs in scazi. A quel lein nus discuvierer. Nus essan sin via a Silgin ella Val Lumnezia, leu nua che Gion Peter Casanova ha filmau lavurs d'uaul. Nus mussein ils films a persunas che han udiu a raquintar dils onns vegn. Gl'emprem che nus vein visitau ei Luis Casanova. El ei dall'annada 34 e cunquei il pli vegl habitont da Silgin. Nicola Suger era mava pli baul sin Lumbrein. E cheu gnevan quella lenna cheu cargavan els si. Allura era lu da curnar, era restau. Lu tergevan els eran tgei che funzionava buc. Era da curnar duas gadas e se tenevan ieri. Aschi steva schon ina volta era da curnar treis gadas. Ma quei funzionava buc adina, era lu cusì da quels che udevan buc dil meglier lu. Ils films da lez temps ein mets. Ni tun ni sun aud'ins dil strapaz. La musica vein nus agiuntau. Jau sai buc da quei sai jeu buc che menava no, perquei ha da bia gadas che Mo igl unviern era la Val Stretga spuretg accessibla. Las lavinas, che vegnevan giuadò dretg e seniester, emplanevan sil funs dalla val, perquai eri pusseivel da vegnir giudò culla blocca. Ei deva duas squadras, quels egl uaul che pinavan las plontas ed els cheu che menavan giu la blocca. Quels che pinavan eran pli aults che quels che menavan giu la val. E perquei era lu trais quella sponda. Allura era quei massa per quels che avevan da gnir si per lenna, quels caval da menar giu. Era che vegli cargavan, sai vegn in blier ni ni forse ton plonta d'antiras che han da giu. Allura leva la vischnaunca far pinar la notg, lura si la notg, perché quels che manavan la lenna sappan gnir si. E quei era. E qua vegniu fatg? Na, quella l'assicuranza dai dopo tier, sche si tgei. Luvra si da glina, nel luvra si di da glina. Era ad els dus vein nus mussau las sequenzas dil film. Baseli Collenberg, romanist, ed Adolf Collenberg, historiker. Dus experts quei che pertucca isonzas ed isaglia. Quei tais giu da vezza sco quel silenzio. Ja, ja, es van tutte. Ja, ja, quei ta Balanzà giu da. Balanzà, ja, sco quei La, la cadaina metteva la grossa Ja, ja, cadanaccio. Davant giu il cadanaccio. Ja, ja, stava mettere cadanaccio. Cadanaccio è una cadaina grossa. Che eben frenava semplamaing. Ja, quels rings eran fich, fich gross. Aber eben che vezzas che mettono è un pi bia vidlunder che che tegna enavos. Eh, e je c'hai naturalmaing cul Ja, ma che l'hai mai in in curteun. Perché in schliusa fuss mia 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 spert giu do. E già che vezzan aber bein. Qua vuol schliusa, qua in curteun. In curteun, ja. Ja. Quella manada gida a s'orientar. Visavi ves'ins Lumbrein. Cura che nus essan stai a Silgin, vein nus era gest vuliu mirar, nua ch'il filmader Gion Peter Casanova steva, cura che el ha filmau ils cavals culla blocca. E perquai essan nus i viers la Val dadens da Silgin. Da cheu siadò va la val, vul dir, da cheu giadò vegnevan umens e cavals cun lur cargas. Strusch da s'imaginar. Era a Lumbrein ha Gion Peter Casanova filmau, a zwar il cumin dalla Lumnezia dil 1923. Mistral era da gliez temps il Casper de Mont da Vella. Con aul siadò, che era ers da quei temps. Ja, aul siadò. Bu ina solia femna. Lezzas eran che la c'eran las mattatschas sco aspectaturas, sondern tut umens. Ils spurtegls, quella era la specialità lumneziana, che mavan tras quei spurtegls. In dretg, in seniester, cheu vezas in Cheu è l'auter. Cheu la porta. Allura mavan i tras e gnevan dumbrai. A quel cheu. A per mincha, per mincha candidat devi ina porta. Also da quai da, da discreziun nulla. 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 Per sì exponius. Yeah. Per enqual buob era il filmader pli interessants che la politica sin tribuna. Gust dil filmader vevan era ils purs sill'Alp Ramosa. Da talas cargadas seregorda era Gabriel Alig. Cun 91 onns eis el il vegl da Vrin. E po mi si prendeva a mauns il purment che si da bien, ma suenter mi gier da prender a mauns ils tiers. L'emprema ga gnanc datti en egl. Mo sil pli tard cu mira duas gadas ves'ins ch'els fan ina sort rudi-rudiala. Turnein anavos. Cheu vegn quel cul sac l'emprema ga. Ed uss la secunda ga. ed aunc ina tiarza ga. Ed era il buob e la dunna ves'ins pliras gadas. Ed apropos la dunna, in'interessanta tastga ha ella sut il bratsch. Savess doch esser la tastga per la camera da filmar. En scadin cas han els tschaffen da vegnir filmai. E fa il trasport a val cun cavagl, schlusa. La via ei naturalmein mai aschia ch'ins sa ir cun ina schlusa, buc cun in carr, tut cun schlusa, perquei che la via era, era buc adattada dad ir cun roda. Quei era ina via roha malvulida per part graschla e culla schlusa vegn tras tut. Nus restein a Vrin, midein denton stagiun. Quella sequenza ei filmada visavi Cons, il fistatg dall'alp Bargianicla. Per vegnir a val cul fein deva in sistem special da fischar il fein. Quellas sugas cheu, ja. Alura o da ficler cul cul fein. Qua tigliavan il pel, qua naturalmente. Tigliava pel, ja. Allora mettevan i si Ja. che lo servi. Allora deva aschi da quellas da quels buordis cheu, Ja. da quellas cargas qua ma io da ualti ualti tais che vezes Ja. cheu che stol stol tener. Ja. El davon a qui val un migna tais, lu val davos tier. Gl'unviern vegneva denton buc mo luvrau. Sin ina rolla da film datti 12 secundas divertiment. Ils quatter davos uss mavan a scola, sche vegneva mintgin in pèr skis prestau dalla scola per, per quei unviern. Quei gneva davo igl atun, la primavera puspei tratg da magasinà. Duas dallas otg rollas dils films da Gion Peter Casanova han da far nuot culla Surselva. Ina muossa impressiuns da New York. A sin l'autra hai scenas giugadas. Turnain tier las filmadas el Grischun. Gion Peter Casanova ha buc mo filmau ella Lumnezia, mobein era alla Cadi, a zvar la bova da Zignau dil 1927. Agl emprem che nus vein mussau ils maletgs ei Oscar Nay, il pli vegl habitont da Zignau. Nus cartevan da saver mussar ad el maletgs dalla bova da Zignau, mo oha! Giu quei Tavanasa, giu la punt da Tavanasa, quella mava giu pli bass, mava vegniu quella casa cheu. Quei vi Danis, quei cheu. Cun quei rievan cheu, ussa si cheu plaun Danis, cun quella baselgia da Danis. Che quai sappi buc esser Zignau, vess atgnamein era giu da dar en egl a nus. Ils da Tavanasa eran ils sulets en Surselva che vevan ils onns vegn ina punt da betun, a aunc tgeinina. Ina punt dil famus ingenier Robert Maillard, baghegiada 1901. Quella val dal Lochli, quella è vegnida giu a dir da cheu cun treis casas e quatter clavaus. Sche quella sei schon. El, el benziner ei vegnius en cheu ella, ella bova. Quella fa massa benzinas che cercadas. Cheu la situaziun a Tavanasa ella Val dil Lochli avon la bova. Quellas casas ein idas cun la bova. Siat persunas ein vegnidas per la veta. En ina famiglia eri treis ch'eran vegni en ella bova ed en ina famiglia quater. A quels eran secapescha schon. E quin ha saviu quei, se quei stau sgarscheivel trist. Invece sche no sche prendess o truffas o da in tschalè, che che era restau. Sin la rolla da film culs maletgs da Tavanasa hai lu tuttina aunc giu maletgs dalla bova da Zignau. A pervia da quellas parts havein nus gia visitau Oscar Nay. La bova da Zignau ei vegnida la dumengia, ils 21 da settember 1927. Oscar Nay ei dils anno 30. El era lu pia buan naschius. El ha denton legiu ed udiu bia sut la bova. Il Rein era carschius stermentus. E perquei quella damaun ein quater umens i giu, giu spel Rein per marar il Rein. Ed in vegneva in giuven da, da Darvella aveva da dir si credi a rugalar tiers e quel ha viu che la bova vegneva ed ha clamau quels e quels han pudiu quels tschun han pudiu mo cuorer dalla Pumvidi vi da Tschemaun per se spindrar dalla bova. Johanna Petschen da Trun veva siat onns cu la bova ei vegnida. Jeu sai seregurdar da quella bova perquei che nus vevan in scolast quinter da Zignau che deva scola cheu. A quel ei vegnius en ed ha clamau la bova da Zignau ei vegnida. Alura entras quei essan nus i, nus stevan ella casa sper la Ferrera. Leu essan nus i sin, sin estri. A mirau, leu vesevan nus grad ora co ei era vegniu giuado. La bova ei vegnida en plirs stauschs. La bova ha migliau per, per encunter la stschun, ha puspei dau in grond stausch. Allura ei el encunter la baselgia. E quei sei da, dalla stschun seigi la baselgia dada ensemen, la dumengia dalla stschun. L'emprema di ei vegniu da, da Tavanasa pompiers che ein vegni. E lez han lur suniu la nova, tgei che schabiau a Tavanasa en stiu turnar a Tavanasa. Quei adesso sur Fluri cun dus buobs vi del tip, sei quels somagets che stevan sut baselgia. Quei era cheu umens che luvravan cun pals e cun cun meins adonts. Han i giu avon che quei seigi endretg. Sco fan quei per spions sau schon che mettan vi quellas tromas grondas, bo che più che fermavan is in quei crap, bo ellas. E suenter entschevevan a metter si las aissas cheu, sin quellas tromas, lu. E lu mava quei schon. Seniester il Piogn e dretg l'emprema punt provisorica sul Rein. Alla fin ha Oscar Nay lu aunc procurau per ina detga surpresa. Nus savein che Gion Peter Casanova aveva termess siu material filmau el Grischun alla firma da films Fox News a New York. El ei denton buc enconuschent, sche las sequenzas filmadas ein x enzacu vegnidas mussadas els kinos americans. Tenor Oscar Nay ei quei denton stau pusseivel. Nus vevan udiu ch'ei detti in da quels films entras quels ch'eran viandai, ch'eran emigrai ell'America, treis giuvens da Zignau ed ina giuvna da Zignau. Quels vevan viu quei film ell'America zaco a siu di, quei ei schabegiau a Zignau. E quels han lu scret a Zignau che hajan viu quella bova seigi da Zignau. Quei leva dir, matei co ei era schabegiau a Zignau. Secapescha che nus essan i alla tscherca da quellas brevs, deplorablamein senza success. Ei dat nuot auter che crer ella buna memoria dad Oscar Nay. La historia dalla davosa rolla da film meina nus puspei ella Lumnezia, a Vrin. Quei che para a prema vesta ina parada militara ei la parada da processiun dalla cumpignia da mats da Vrin. A Vrin datti duas fiastas cun parada. Quei era da sul Crest, allura la dumengia della perdunonza. Per nus era la dumengia da Carmel, che diceva in Vrin. Quella era da miez fenadur. Lu mettevans, prendevans or il Berlin or da finiastra, che u che gneva si fotografias da da sogns. Che massa glieud che Vrin veva affons. Nus vein era mussau ils maletgs a Jovita Vincenz Soler. Ella rimna dapi onns fotografias veglias a hartas da morts dalla glieud da Vrin. Dad ella vein nus era l'unica fotografia che exista dil filmader. Nus stop ina gada. Sur Gion Cadieli era cheu da quels onns. Sur Gion Cadieli, il poet da Sagogn. Suenter ei il plevon Simonet gnius. Lez veva ina fatscha stretga liunga, sur Gion Cadieli veva ina fatscha rodonda. Sur Cadieli ni Sur Simonet? Las hartas da morts gidan forsa. Cheu Sur Simonet, a quai Sur Cadieli. Grev da dir, tgenin ch'igl ei. Sch'igl ei Sur Cadieli, lu ei il film vegnius fatgs avon 1909. Suenter ei numnadamein Sur Simonet staus plevon a Vrin. In clar indezi dat alla fin dalla processiun. Ins vesa ils fundaments dalla pensiun Piz Teri, che ha aviert sias portas 1923. Pia ei la processiun vegnida filmada da lezs onns. Allura era sur Aluis Simonet da Mustér, plevon a Vrin. Suenter il baldachin dat el cheu en egl, cun siu costum da matrosa capiala da strom. Vestgius ualti auter, cumpargliau cun tschels affons da Vrin. Ina giuvna da Vrin ei ei da Milaun ha dà maridau in talianer. A quel veva a Milaun ina stizun da capialas e da resti d'affons. Giuseppe Citelli, fabrica da capialas da strom a Fletter. El ha maridau Margherita Caviezel da Vrin. Pia savessi esser che la famiglia Citelli da Milaun era il di da perdunonza a Vrin. Co es il talian? Se non è vero, è ben trovato. Cun quels maletgs da Vrin dils onns vegn ein las istorgias filmadas da Jon Peter Casanova raquintadas per nus a fin. Ils films da Jon Peter Casanova vegnan ussa magasinai ella Cinematheque Suisse, egl archiv federal da film. Chi che less mirar ils films, quel anfla tot il material sin la pagina dalla Fundaziun grischuna per la fotografia. Aschia che tuts san uss scuvierer il scazi da Jon Peter Casanova.